Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos al canal. Como recordarán en el video pasado sobre el escape, les comentaba que es muy ruidoso. Y sí, pues habrá gente que sea del team. ¡Me mama el puto exceso! ¡Vamos a matarnos! Pero pues a mí me pareció demasiado ruido, al menos para el proyecto que tengo. Como sabrán, me gusta lo que es el car audio. Y pues al ser tan estruendoso, pues ya, aparte de lastimar el oído, pues ya tapaba lo que es el audio. Y no se podía disfrutar del todo. Lo que en este video vamos a ver es que le vamos a agregar un segundo resonador en línea, que contactamos al fabricante, ya que compré por Mercado Libre el anterior resonador, y comenté al fabricante que se le agregara previamente ese para reducir un poco el ruido. Y pues sí, al interior del vehículo ya se redujo. Al exterior todavía sigue siendo fuerte, para que lo tomen en cuenta en caso de querer adquirir un escape de estos. Tiene ese detalle, ¿no? Que es para hacer ruido extremo, así que te vean llegar. Y pues bueno, vamos a iniciar con el video, espero sea de su agrado y vamos al proceso de instalación. ¿Qué traía era este? Pues está. Más de la
muestro cómo quedó ya con el segundo resonador instalado. Ya se redujo significativamente el ruido al interior del vehículo, que es lo que buscábamos. Por fuera se sigue escuchando, digamos, el mismo tono, pero ya más acentuado, ya no, ya no tan agresivo. Y pues sí, fue buena idea agregar ese segundo resonador. Ya es un sonido más moderado. Ahorita les voy a mostrar cómo se escucha. Ahí llegamos escasamente a las 3000 y para andar en ciudades es muy cómodo. Y en carretera pues sí llega a ser un poquito más fuerte, pero aún es tolerable a comparación de cómo estaba inicialmente. Ahorita les voy a hacer un demo cómo se escucha desde abajo. Y bueno amigos, esto ha sido todo por hoy. Espero que haya sido de su agrado el video. Ya saben, si les gusta el contenido, dejen su like, suscríbanse. Y si quieren que regalemos el escape R108A, dejen su comentario. Apóyenme a llegar a los 2000 suscriptores y les prometo que voy a hacer una dinámica para regalárselos. Y ya saben, nos vemos al siguiente video. Bye bye.